semuanya guys. Hari ini Tulip akan main slime baru yang dibeli di sekolah Tata Raya. Oke Tulip, kita mulai. Enjoy the video. Oke, ayo mainin slime-nya. Wah, ada apa aja di situ slime-nya? Coba mainin kayak gimana cara mainnya. Aku juga punya kok satu. Dia ada dua slime-nya. Wah, ada jerapahnya. Imut, aduh. Wow. Take a legit. Mainin di lantai. Gini. Aku udah bilang Buat pizza. Oke, aku mau giliran ini ya. Oke, di sini ada mainan jerapah. Ini adalah menghapus mainan jerapah. Wah, imutnya. Sekarang aku akan mainin punya aku. Deket Baby Shark dong. Coba kita mainin punya aku. Ini layar aku. Gak bisa diinin. Oke. Ini dia slime aku. Maaf ya pamerin penonton. Aku cuma mau kalian santai melihat slime buatan kita, supaya kalian gak capek misalnya. Oke, khusus orang capek di sini videonya. Atau nggak habis olahraga, di sini aku juga punya menghapus. Wah, ini adalah kura-kura. Wow, kura-kuranya di dalam slime. Kita iniin dulu, buka dulu rambutnya. Guys, aku akan turun video ini karena aku melihat suara. Dadah.